Onek manje Christmas ortho hobor no pan. Ar tara proshno goron, Christmas ortho hi? Ar ei Christmas-o durinei Issore manobore hi degebar sai? Hobor no pele salen sun mui orthogan bangi dong. Christmas ortho onek prokare hoi pare, hintu mui bana tin point durinei bangi bujei dim. Bego akke Christmas orthoan olode muktogan. Jisu Kristo aji jiye manuchunore togebatte ecche. Gom hobor Luk lekke 19 bak 10 adet iyanne guri lega age. Haron Munichoro Pobo aji jiye manuchun togebatte ar tarare uddar guribatte ecche guri lega age. Jisu Kristo olode bek songsaro manuchun uddar oi paribatte ar mukto guribatte ecche. Senottei je nahi tare more mukto guriyebo guri mani bicches gore, te bajibo guri Bible-ot lega age. Ar Christmas-ane degaide olode hospanagan. Gom hobor Johon lekke 3 bak 16 adit Issore sangadik guri songsaran hospaide siyen porak porak guri lega age. Senotte tui ole babi paroj Issore tore hos no pai. Siyanne juni monot siyong sama tale doye gurinei Issore tore hospaide siyen hobor pej. Tui jittur babi paroj ar bicches guri paroj, sei duno Issoro hospanagan dangor ar pobitro. Tar hospanagan olode thum no oye hospana. Tui jiyanne bul ar pabi ode sat, Issore tore hospaide siyen puri no pelej. Tore ar more hospaide siyen degebatte Calvary cross-ot tar jibonan amatte te dan diye. Ar Christmas-ane dede olode mongol ba hujigan. Bera sagol soreyeguno sidu sorgodut ajil oyegidi lokke iyanne guri hoye, "No doreyo, haron suno, bek manuchunnotte sangadik huji obar gom hobor mui ani dong," guri Gom Hobor Luk lekke 2 bak 10 adit lega age. Salen huji hoboran hi hole magen, mukto guriye Jisu Kristo jormo ona hodagan. Jisu Kristo olode bekkunor hujitte. Tor donaniye tore umor huji di no pare. Ar tor status-ane, tor parana ar jananagane honodin umor huji tore di no pare. Sini bana hakkonotte. Senotte bana Jisu Kristo Issoro Poboi umor huji, santi ar mono os pure di pariyebo. Oitto Jisu badeyo monor ussop huji oitto pei paroj. Kintu sini bana hakkonotte, honodin umor song sini no thebo. Senottei, o mor agojor bab-bei ma-bon, somajje lok, Christmas-ane muktogan, hospanagan ar hujigan ani dede siyen puri no peleyo. Ar Jisu tor raja ar mukto guribotte mani, tor goda ontor babona, heye atta tar adot gojei dik, sebeden jiyen gotte sat tor gomotte ole ashirbadi obe. Ei Christmas-oi tomar adamot, gorbot ar nijor ontorot mongol ar milonan lungi parege para, Issore bekkunotte ashirbad gorok.